Hello, kua teng i dam hiam aw guai, kua teng i dam om hiam aw. Ya, thu kikum suk dih ni ei. Zogam gal le dena maw. Zogam le a sunga om Zomite gal le dena. Thu kikum nuam hang ei. Kua teng i om hiam aw le, kua teng i om hiam aw le. Hello, hello, kua teng i dam hiam aw. Dam maw zaw, phawk huai ci zaw, nang zong phawk huai peuhmah ci. A dam dingin lamen ing ei. Tawm lai siangin lut ziahziah vo, guai in lut ziahziah vo. Gen nopte gen ziahziah, sut ziahziah dih ni ei. Thu nong thugen khiat dingte za nuam lua ta zaw law. Gen ziahziah ning ei. Muhdan, sandan a kibat kei leh kitelsiam nin maw, kitelsiam nin ah. Kei bel, Zomi vai pilna siamna i neih loh hanga Zomi vai a pen i lungtang phum ngiat i ciam a tawh. Tua neknek a kankuat pawl cih dan, thulangtai cih dante pawl a ut hiat lo in ah. Thulangtai cihte pawl mate, gup tuamtuam ah a tai kawikawi, a that khat peuh bel pak, va delh pak cih dante pawl a ut hi lo in ah. Masuan koih cih leng saupi tung thei ding cih Zomi a vaihawmte nuntak zia mate, khuasak zia, gel zia. Tua tawh kizui in ah Zomi vai tawmkhat kei muh dan mate, kuppih to leng cih lunggulh ka hih ciang maw. I thu pen ka gen nopna zong sawt pian ta in ah, gen to, a gen to zong hi pian pah nin. Gen mengmeng o, ihmu dekdek ta. Ta lah ngai nuam. Mi 30 a phak teng gen o ci. Mi 30 a phak ciang maw, 17 i ta ven maw tun. Mi 30 ngak dah lel nin maw, ang gen suk. Thau si cia pung e, thau man nai keng e, bawng sui tawh. Thep mang hang e. Ina ka gen nop pen bang hiam cih leh, nung ina zong Aizawl pan zong kiho ina, Singsip cih dan mate Aizawl cih khong pan zong kiho ina, tua ciang US pan zong kiho maw, ang kiho ina. Tua sung pana bang thu tawh kiho hiam cih leh, bang hang ina ZRA ina Kawlgam galkapte do lo hiam cih Aizawl a in gen masa maw, ei mite mah hi maw, hong dong masa ina, tua khit tak ciang US pana khat leuleu ina, ei mi mah hi. Amau pen ei mi sit lo maw, ei mi sit lo. Ei mi sit le ei mi sit lo ten thu hong dot a leh, ei mi sit ten pen ZRA pen bangzah a khial zong ci ni, Zomi vai pen bangzah a khial zong a, sel theihna ciang khat kiom ahi ve maw. Sel theihna ciang khat ahi kei leh, a kilawm gen theihna ciang khat om ahi ve. In, US pana bangin ci hiam cih leh, ZRA te mi li bang lungkia tai ci lo hi a, ci. Tua a taite nong gen thei dia ka cih leh, aman lah bangmah gen thei tuan lo. Gen thei lo i tak cia ken hong ci pah US pa kiangah, thu na tel lo, thu na gen uh pen online huih thau hi na. Thu na telte uh hong gen un lang kuppih un, tua pen i theih dak kikum ding hiang ci kai ve. Tua mah bang Aizawl ah zong tua dan mah maw, Aizawl ah leuleu pen bang hiam cih leh, bang hangin ah Kawlgam galkapte ZRA in do lo ci, ZRA in do lo ci maw. Den a zong i lawmte khat tawh Fikhawl pan a kiho in ah, aman pen ZRA in ah bang hangin ah ZRA pen a kiman nam kei, galkapte do lo, ngongtat galkapte do lo ci mawk e. Tua pen do ding bel ahi mah ahi ve. Ahi zongin ah thu khat om ahi ve hite. Gal do cih mai ziau cih pen, tun pen ei a pen ZRA cih pen bangmah sem vet kei zong a minam galkap ahi ve. Minam galkap maw, khatna i photphot minam galkap. Tua in ah bang hang mal do lo hiam cih leh, en va mawhsak kei, va mawhsak kei in ah, a kei na leng zong ka mawhsak hun om dekdek ahi ve. Ahi hang a pen ei a pen minam galkap hi in ah, tua a Kawlgam galkapte a va do dihdih ding hi vai masa lo ahi ve. A kul a leh advisor pite in ah kisam in ah tua sum tua zah tawh bengsuk ni in, thau tua zah hih ni in ah, thau hi thau tang, mipi zong tua zah lut kul ding hi cih a cian pia ta den pia suk leu bel a kikap mang dei ve. Ei zong Malaysia pan a kiciah mang dei ve. A ngap teng a kiciah mang, a kikap mang dei ve. Ahi zongin ah tua vai pen hih gam vai hi maw, kaih tak ciang ZRA pen a khawl hi ciat hi. Minam vai khawng in hong buaisak leu, minam vai in ah en zong lau kinei tuan lo hi na ci kai ve ken maw. Tua hi tak ciang a minam vai ei leng to vua le kap suk di pah lel, va viak suk di pah lel, amau ngap tantan a, amau ngap tantan a viak ding hi lel. Ahi zong tua pen gambup vai ciang a pen i do leh khatna bang kisam. Ei ZRA pan ei Zomi in ah thauvui thautang bangzah ciang nei ta. Tua galdo sungah a nek lo ding bangzah ciang kikhol maw. Tua leh vanleng tawh do leu, vanleng tawh kap leu, i Zogam ah kap leu i tak ciang a tua vanleng kapna dingte i nei i kigingkhol nai hiam cih khawng zong kisam suk mang e. Tua pen tel taktak lo a hi, a Hualngo lam maw, ahih kei leh a Chin lam maw, a pang pawl ci ni ei. Pawlkhat ten hih thu tel lo in ah, a ZRA mawh nading bekbek sa si zon kei, sa si zon kei in ah, bang hang do lo hiam? Hi den kei mai. Ka zakna zong tampi tak om ta. Ang tuni tak a i theih dingin bang hiam cih leh, galdo i cih pen thakhat a kap pah, do pah, kilai pah cih thu pawlkhat a om hang, hih kumpi khat do ding cih pen kumpi khat do ding cih pen va mawk do suk, va mawk kap suk cih tawh pen a piang thei lo limlim thu ahi ve. Tun i theih dingah PDF tenah, PDF ci, Zomi galkap ci pon tuang lut thak ten bang pen a thau lah tua zahpi a, a gina ahih loh dan pen a kitelna. Vanleng tawh hong kuan un ah tua kapkhiat nading bangmah nei lo hi photphot ahi ve. Tua tak ciangah tua lopi kap nang khawng nei lopi khawngah va buaisak se lo ding e. Ei va buai tak ciangah a Chin tenah ang gal an tanah ei mi teng ang tah toto, ang tah toto. Tua pen kuaman tel lo hi na. US pana tua pangsakte, pakam a cihte pawl bang Tongsan Media Group sunga a phunphunte pawl e, nungkik lo ding, zawhma teng do ding, hong nawngkaisak teng vat mang ding ci lai ve. Tuate pawl in ZRA pen nak do sawm mahmah. Tuate pawl pen bang minam hiam ci ngaihsun, Zomi mah, Zomi mah hi ve. Zomi mah hi in ahi zongin ah Zomi sung panin ah bangte hiam cih leh, party tawh buai lai in ah party dang a phut nuamte hong suak maw. Tua tak ciang mi tawh kipawl thei lo, mi tawh kipawl thei lo mite hi mawk ahi ve. Tua pakam a cih pen tong sa, USA om maw. Nong a thu ka kana le pawlpi kem sia cih khat in zai ngin ah pakam a cih khat maw. Tongsan Media a ngawng ah dial khai, dial khat a khu a zang ahi ve. Ahi hi in ah tua pa genna bang pen ZRA teng phit nuam mang uh e. Phit nuam mang ina. Ahi zongin ah ZRA pen minam vai tak cianga i Zogam sunga kipawlna nengneng te khawngin pen a do vua le khial ding hi cih pen ken gen ngam kai ve. Bang gen ngam ka hiam cih leh tun zan ni bang lai kipawt ZRA te mi 30 zong pha lo ci. 30 zong pha lo na cih lian vua le tua pen zaza khial leuleu ding. Bang khial ding ciam cih leh ZRA sungah a thau tawi lian lo bekbek zong pen a tul, a tul lo mah kiom ahi ve. A kiom hi na, a 40, a 50 ciang hi lo, a 100, a 200 ciang hi lo. Tua i theih gige ding maw? PDF te nong nong theih ding uh tua. Na lai pawt uh te zong zuau bekbek tawh tampi tak pawt ta na hi ve ua. Galte si lopi khong tua zah a si cih khong. ZRA in ah Kawlgam galkapte tawh kipawl cih khawng, tuate khawng pen i theih lohpi thugen cih pen a lem ngiat lo ahi ve. A lem ngiat lo hi inah thu i theih dingah bangzah takinah mite inah ci neu hong ci inah Zomite minam neu hong ci phial zong inah bang lungtang pua ta ding hiam cih, Israel-te lungtang i puak ding tua kisam ta hi ve. Pangkhawm ding, semkhawm ding, i mui tumna kibangsak ding, tua le pen nasia mahmah ding hi. Ci pen mu ing. Tun ei Zomi le Zomi pen hong sutuahtuah ding sum hi ta hi ve, sum maw, sum in pen sutuah ding hi ta. Tualgal cihte pawl pen piang hak lo ding hi ve. A diak a i theih ding a diak a pakam ka cih mate pangsakte hi na, i sanggam pangsakte hi maw. Hi na, a kampaute bang khauh mahmah. Thei dia sum muan, sum muan in bang tel mahmah ding hi ve. Sum muan in maw tel mahmah ding. Tongsan Media Group sungah a kinawk vitvit hi na, ko pen a dual vet, a dual vet tuan lo. ZRA kigensiatna ka le lah a ZRA a thu in a pen, a ZRA pen i sanggamte zong, i sanggam i unaute zong om tuan kei e. Ahi zongah bang hang kipanpih hiam cih leh Zomi ahihna ka le Zomi vai tawh kisai pen nusia lo ding hi ziau photphot kei a pen. Zomi vai na le nusia lo ding. Tua ka lungtang pen ka pa lungtang hi. Bangzah takin guallel dikdek phial om mah zong na lungkia lo ding ka pa lungtang a pai pa hi nge. Tua tak cia bangzah takin ZRA mi khat bek ahih leh zong kei tawh nih pha ding cih lungtang a nei. Tunia i do pen i zawh keh zing ciang zo ding, tua lungtang a nei. Tunia ka kisiatpih pa pen, tunia ka kilem lohpih pa pen, a thu pen mawk khawl lo ding cih dan maw. Tua hi tak cianga thu pen thei lopi, mawk pau, mawk phun cih pen i zat loh ding maw. Tua zong kigen hang inah, ya, comment te zong, comment te zong simsuk pah, simsuk sak zel ni ei. Kuppih luat ding om nai kei inah tha pia pian vive ci ding maw, khat hin. Ya, ka sangkahpih lawm Mung, a Mung ka ci uh maw te, Tedim a ka sangkahpih lawm pan zong ZRA pen na deih lo khol lo dan comment in cin den ciang inah, tua zong comment na tawh kizui maw te kidawng ni inah. De ka cih dan a pen gal pen training om lopi khong va do cih khong zong lem vet lo e maw. Bawlung suih tawh kibang lian. Ngap cih tai ngap a bawlung a sungah va suisuk leng min khem mang ding, bawlung khat vei, nai khat sung sui la nih vei khong sui kha man ding. Hi lel, tua dan hi lel. Ahih cianga thu pen saupi ngaihsun ding. Gal i do leh koi ciang i thau tangin koi ciang, koi ciang tun zo ding. I thau lawngin koi ciang tun zo ding. I thahatnan bang ciang tai zo ding. Tun Zomi sungah kipawlna tampi tak om hang, a omna sung pan galkap mawtaw nei om nai lo, na en vo. Galkap mawtaw om nai lo. Khe tawh gal sim ding cih mawk pen a piang thei thu hi lo. Saidi khong, huihthau khong tawh gal va sim cih mawk pen Mipi khual lohna limlim ahi tua pen. Mipi khual lohna hi ei maw? Tua i theih dingah. Mipi khual i cihte kuate hiam cih leh itna a nei, a cim, ZRA te gen ning ei. Bangzah takin pil hiam cih leh, bangzah takin a thu saupi mipi a ading khual hiam cih leh, tua buaina ngom mai-in ah Khamtungah khua 20 khua 30 kimah a pai uh ai ve. Kei zong lamsap ka piaksak ngei ai ve. Khau nih khau thum khong maw? Zogam a ding ai nak leh khua khat i phattuam nang, khua kitawng, khua khat panin ah a kitawng a kisia lam ah leh tuate gawm tuah theih nangin ah ci-in ah, amau zong ho, amau zong thau ngah tawh va pai, mi sagih, mi 15 cih dan va pai. Kei kudai ngiat a ka thei ai maw tua pen. Khem ahi ngiat lo. ZRA makaite tawh kiho in ah a sum zong kei kudai zong hih lo, hih zo lo ka ci a, khuamin tawh maw, ko khuamin tawh kaikhawm in ah, pek khat pek nih dong in ah, tua tawh Tedim a denna in ah amau tua tawh vai na gel ai ve maw. Zuau phuak lo ka ci a, ging khia tak ang gen ding kai ve ken. Thu pen zuau lo i ci a, man ta gen ding, zong zum lo, zong lau lo, gen khia ngam, thuman ai gen ngam. Ong ka nam le zong tua zong gen, hi mah gen lai ding kai ve. Ai ciangah tua buaina mangngomna pen ko khua zong pai, khua kim khua pam ah zong pai maw, khua 20 kim bangah pai uh ve. Tua pen a kitawng hausate le sumkemte cih khawng, tangpi le mipi, tangpi le makaite kilem lohna cih khawng amau a va lem ai ve. Va lem in ah langbawl lo, a gup lamte uh va langbawl tuan lo, a lang lamte zong va gum tuan lo, a nih vua thu va minsak maw, hoih takin ah va gawm theu ai ve. Tua dan pen khua tampi tak a pai khit tak ciang, a ciah lam ciang dong hong gen kik uh, Senpi ei, i thu hoih ei, ci hong zasak tangtang uh ai ve. Keima kudai ngiat ah maw, ka message khak uh ai ve. In ah a banah bang thupitna om lai hiam cih leh, mipi khual uh i tak ciangah khuasung maimai khawngah a kido kei leh, a kikap kei leh a kap lote hi. Ei PDF te khawng, khuasung khawng galdo cih khawng, amau si khol lo in ah mipite si cih khawng, tua pen, tuate in ah i Zogam hong kem ding maw? I Zogam bel kem zo mante, Zomi kem zo kem te tuate in. Maw, Zogam kep ding bel haksa kei in ah, Zomi bel kem zo lo limlim ding. Maw, a gam sangah a mipi a thupi zaw photphot ven ei a ding in ah. Maw, mipi pen it lo a, gal le sa lakah hong nawksak cih te khawng pen gam it, minam it na sak vua leh na hi dek suai lo hi maw, na hi dek suai lo. Themcik zong kingah lo tua dante. A lem zawh kei uh leh kaplum ziau maw? Kaplum lo e, mawkmawk. Thu pen a hoih thei pen, mate a hoih pen dinga a gel. Nang hong kem pah ve ci. Kem nuam mah kei zong a ZRA lam kha, ZRA lam khawngah a lungduaina khawng uh le Pasian ompihnate, Israel Pasian in ah Zomite, mate, Zomi ZRA te a kep dan pen ka ngaihsut ciang pen kei bang inn luah ding ka hih hang pen a ciah nuam lua e. Ciah dingin ah a nawngkaisakte mate vik ding cih khawng ngaihsun kai ve. Ahi zongin ah kei pen gal le sa nawk leng pen a lungtom le a sinpha bangci dia a galhang nam kai cianga tua busum i maw, laitui busum maw, tua pate pawl bang kai cianga ka zawh mateng phu ding hi ngiat ahi ve. Ei mi busum bang galdona sakhan tampi tak lu, thu ngen toto, thu ngen toto, gualzo toto, kei uh dan tua dan ahi ve. Tun no a, no a, hi ei a, i tua i Zogam a, a phiaphiate pawl, saili khawng peuh tawh, huihthau khawng peuh tawh, zothau peuh khawng tawh galdote pawl. Nang zo in ah kileh kik, lehtai kik cih dante pawl kei a hong kingah lo ve. Ka pan khit nak leh a delh kai ve kei. A delh. Tua i tak cianga nung kikkik dinga i galdo hi lo. I do ve na le lah lom do di e maw, lom do di e. Khat khat nih nih khawng va do lo di na cih dan khawng nong kisam ahi ve. Bu sum e, laitui pen bu khai maw. Ngen nung, ngen nung ai na. Bu sum pen ngen nung maw, khat hi zaw hi. Bu sum a pen tel kel nge. Laitui pen bu khai zaw in ci. Laitui hi kei, thei kei te, thei kei te. Aw, laitui pen bu khai hi zaw hi. Pu Khual nang ya comment ang gen suk o le, bu sum khua lai ngen nung a hiam, le ngen nung ma hiam. Tua ang phi sia zo. Laitui maw le bu sum a na ci gen kik di a khua. Laitui pen bu khai hi zaw maw, bu khai hi zaw na. Ngen nung hi zaw in ci, ka tel khel kei le maw. Kei bang bu sum i pistol khawng a tawi kha lai kai ve. Na se mahmah, gik mahmah. A dulvin khawng ken a kem kha in maw. Tua lai khawng a pen 2005, 2003, 2005 cih gual pawl hi in maw. In ka cih nop hi, bu sum thu ka gen nopna didi ah bang hiam cih leh, aman zong Tuiphum biakinn ah, Ngente khua Tuiphum biakinn ah teci hong pang in ah, pawlpi in ah sermon kipia maw. Tua leh pau lep kul lo a, aman ei pau tawh thu hong gen maw, Pasian thu hong gen in ah, galhang, galzawhna, sakhan tampi tak a luhzawhna vai pen Pasian thu tawh Israel mite Pasian a ompih mah bangin ah, Pasian in kei hong ompih hi a cihna maw. Tua hong pulak ziahziah in ah, za tha zong kingah peuhmah maw. In tua vai, bu sum vai tua ciang ci ni, a galhangna vai gen nuam pak maw. In ah Ken zong nak zuih lua pawta pua in amau van teng hong pua kawikawi sak ei. Aw, ko bel pawta hi kei in ah, ka khua vuah hong tung uh in ah, ko lihla zi dan a ka khua kim ka khua pam vuah ton sim ci khawng dulvin tawh, ama dulvin tawh en kawikawi e. En kawi khua kim khua pam teng en kawikawi in ah, ka khua pan vuah bang tai ton sim pen gamla sim tham ven. Inn khawng kinai muh peuhmah, mi pai khawng kimu thei e maw, ci dan. In ah, ko bel pawta hi kei in ah, ko naupang teng a man kai khawm in ah, chocolate khawng, PK khawng leisak in tua kithei uh ing hi. Comment te kician teng dawng ning in maw, kician mel lote, huih laka mangthang ziau theite pawl bel dawntak khol lo din maw. Tuate pawl thei siam un la. Dotna mah le bel. Dia ka gen tawh kizui dan mate. Bang hang do lo cihte pawl na zak vua leh tua pen dotdot thei hi nawn lo maw. Dot a le zong ken gen kik thei lai maw. Ina tua i cih dan a mate guai. I Zomi sungah zong tun PDF te zong a lang bawl, a lang do nuam i khang ina. Amau ngimna pen ZRA te phiat ding hi se ve. Thei amau makaite maw, a makaite kampau. ZRA te phiat ding. Beisak ding, Zogam omsak lo ding. Manipur galkap ci se amau pen. Ahi zongin ah bangzah takin ah Pakamte pawl in ah a lang do, a lang bawl nuam phial zongin ah Zomi in ah Zomi la nung kihoih tak kician kinei ve. Khat le nih bek kivaihawm nai lo maw. 2019 Kuala Lumpur ah meeting mi 80 val in ah a khensat maw. Tua zong galkap khat bek nei ding ci, Zomi in galkap khat bek nei ding a cih pen kuate hiam cih leh ZRA bek maw. Gal a do a, a do kei zong Zomi galkap ZRA bek. Hi photphot mai ve. Do le zong Zomi galkap ZRA. Do kei le zong Zomi galkap ZRA. Hi limlim ta, a tai thei lo. Mipi in i theih ding maw tua. Mipi in i theih mahmah ding tua kisam mahmah hi maw. Bangzah takin cim kei ta leh i galkap ZRA te hi. Bangzah takin a kap bangbang kha kei mah ta leh i Zomi galkap ZRA. Tua pen thei ngiat ding. Tua pen theih gige ding maw. PDF in ZRA phiat ding maw a sawmna uh? Ne, hi mai, amau bel maldo sawm lo inah. PDF Zomi in e, PDF Zomi in pen a ngimna uh na theih nop vua leh gen ning ei maw. Pa Kam inah pangsak, i sanggampa pangsak maw, Pa Kam US pan inah. Aman ka neih val ka lam val hi kei, pongman ka panpih PDF te ci inah a lai hong khesuk ai ve. Hong khesukna bang teng at hiam cih leh ZRA a bul pan lawng khia ding hi se ve amau pen. Tua bul pan lawng khia ding cih ciangah pen kei om thei lo ka ciangah, ci mane Yagup sung khawng pen naupang na, numei naupang om nai lo inah, ulian teng om na lian ahih tak ciah pau vet lo in ka cih mah hi inah, ahi zong inah hih pen hong kha lo mahmah ahih tak ciangah kei zong va dawng suk kha kai ve. Bangci dawn kha ka hiam cih leh, hong kingaihsun dih un no PDF te inah, bang hang inah Zomi teng buaisak mang na hi uh hiam? PDF teng om ma inah Zogam ah hih bang buaina om lo hi. Galkap teng pai to vua leh zong galkap teng paina thau lawn mi kap cih om lo hi. Tu no nong dih uh tak ciangin ah, khua sungah gal nong do uh tak ciangin ah, i galte inah no a galkap teng kap lo inah mipi teng kikap hi. Hih thu hoih tak ngaihsun a kici ngiat ahi ve, ka cih suk ahi ve. A dangte ngaihsutna zong tua hi pai, PDF bel maw, PDF pen a dangte ngaihsutna zong tua mah hi. Amau mal a do na sak vua leh malte tungah thautang khat zong lawn nai kei hon ci tua hong gen ngam ing ei. Zomi PDF ten maw, Zomi PDF tenah galkapte tungah thautang khat zong lawn nai lo ding hi cih pen gen ngam ing. Amau lotna pen koi teng hiam cih leh mipite tung leh ZRA te tung bek a lot sawm uh ahi ve. A thautang bei hak mahmah ding. Bang hang mipite tungah thau khong mawk lot. Nung enah dotna kidonna bangci, PDF lamten bangci hiam cih leh, Pu Kim Tuang a that pen, a that ten gen leh mihai pen hi ding hi ci. Kei tua pan mansuk pah ziau, kei thu pen hi ci matsuk pah ziauziau dih. Amau lah, amau hi lo a zenzen na amau um aw ZRA ten a man in a that hi leh, ZRA ten bangci gen ding hiam cih leh, ko pen ka matna uh pen a man tua lai munah a kampau hoih lo hi tak ciah ka mat uh hi. A tha vua leh a tua lai munah ZRA teng gensian ah, ZRA te nasep nang hong buaisak ahih ciangah ka that uh hi cih pen ZRA in genkhia ngiat dei ve. A genkhiat dei ve. A ZRA in pen gen lo zong hi lo, that lo man lo ahih cianga ZRA bangzah ta kiko a kingawhsak zonga ZRA le Pu Kim Tuang pen ZRA in matkhuan om lo. Matkhuan om lo. Theih dingah luitui luangkhawm khat pen kitaih ci om lo ven maw. Tui luangkhawm khat kitaih ci om lo inah, saici lui le ciau khong pen hi cin, saici lui le ciau, tuiluak le ciau khong pen, amah a ciau pen India lam pana, India ya Dalkhai lam pana ka ang luang suk inah, tuiluak pen ko khua le ya Tauleng kikal ang luang suk inah, tua pen a kisai cia a kito, a kinawt hi inah, tua pen a lang a kibang lo tui kilawn luan khop uh tak ciang kinawt ahi ve. A hanga tua leuleu tak cianga pen bang hang kinawt, tua ei a te ciang bang hang inah kinawt lo hiam cih leh, ZRA le Pu Kim Tuang te pawl pen ciau tui banga luang khawm ahi ve. Ciau tui banga luang khawm, gun tui banga luang khawm hi inah kinawk lo ding hi cih pen ken gen ngam maw. Bang hang PDF tenah gen ngam lo hiam cih leh, nunga dotna kidotna, a that ten bang hang that ci zenzen ding hiam cih i mu ahi ve maw. I mu. A kimatna zong kitel, a form silhte zong kithei khin. Ahih cianga damdam inah hong kisem toto lel ding hi maw, hong kisem toto lel ding hi. Ya, Khawlnu zong ya, comment ai ciang, Khawlnu a zong simsak ni. Ina, ya tunga zong, ya, ka zawlpa, a mungin zong, lai ing khekhin na, tung simsak pak ngei maw guai. Ka sang kapi a mung i maw kena i pen. Hau Suan, Hau Sum. A munga pen koi om le, sang pian tai le. Ya. Ka zawlpa a mung ang simsak ning aw. Sia Mung tua le ei muhzia minam galkap zedal e citen mal galkapte do kei le NUG kumpite in no Zogam ah minam galkap om in bangmah semkhia lo mal galkap. Mangsak pak i ngei, a mung, a mung na kholo maw, nang a mang simsak lai ni ngei. Hi pen maw, NUG na, NUG sangin ah, Tua pen, tui pen a tung pan a kinawk kitaih loin a sung lam na kinawk leh nak haksa peuhmah a luangkhawm ahi zongin cin. Te bel dawntak khol kei maw, te pen dawntak khol kei. Hau Sum. Ya, Hau Sum zong dawnsak ning aw. PDF cih ciang amau Kawlgam bup huam a galkap kumpi langpang hi lo maw? Hi zahta ei Zogam Zomi cici in zedale a om zawh sawt lai. Ahih leh PDF te ma in bangcia ei Zomite tangin ding ngam lo, ding ngam lo ahi a. Ding ngam lo ahi a, hi lo, ding ngam lo hi lo, liang in ah. Ding ngam lo liang zaw maw, ding ngam lo liang zaw in ah. I theih dingah maw, thu khat pen. Tun ei theihna ciang pen tua gal kido, tua mal in ah. Kumpi hong luahtoh ciang vua, kumpi tang mawk luahtoh tak cianga en hih galkap vai cih khawng a thei pan hi ve. Tua Hau Sum, ka lawm Hau Sum te pawl maw, note pawl pen tua tangthu bek a gen a thei pan nai ve vua. A thuk in pan suk ni ci leng pen bang hangin ah maw, bang hangin ah ZRA i Zomi galkapte in ah Zogam ah sakhan hong phut lo, bang hangin ah Zogam hong luah pah lo cih pen kei zong nidang a tua bekbek ka ngaihsut. Bang hang ZRA in ah Zogam ah sakhan luah suk lo in ah, bang hangin ah hong om pah lo hiam ci kai ve. A mimal bel om mah uh, a sakhan om nai lo, ken nung tua lamdang sa mah. A hang thu pen i kan ciang kithei pan ahi ve. Amah tun India bang hi leh ZRA om thei, Naga te om thei. Kumpi in ah, India kumpi in ah khasum pia. Tun Kawlgam pen, Kawlgam in ah, Kawlgam kumpi in ah minam galkap ah na sang nai lo. Maw, na sang nai lo. Tua hi tak ciang a kisim om lai ve. Tua hi ciang democracy diktak i deih deih hang, deih lua hang i cih ngiat ngut tua hi ve. Democracy diktak om le pen, Zomi galkapte pen Zogam ah sakhan a deih zah hong hih thei ta. I deih teng cingsak thei ta. I mihau milian teng zong cingsak thei ta. Maw, i ZRA ten, i Zomi galkap ten. Tua hi tak ciang tu ta dia amau bangmah sem, bangmah tua zahpi a Kawlgam Zogam a ding bangmah a sem thei nai lo, a sem ngam nai lo hi ve. Om khuan ngah nai lo hi ve. Maw, i telsiam dia. Thu pen a tu a laitaka ciang bek tawh en lo ding a, a beisa hun in ah bang ciang ding, bang ciang ding zo lo, bang ciang kisam cih pen amah Thu kan gen teh pak ni. Hi ka phone tun na khau mai ve hi. Ka phone tun na khau maw. Ya zang khat. Khau lua na i tan ziau hi. Hi ka phone tun na khau ai ve. Ni maw ka phone tun na khau pen. Sau pian mai ve maw. Hi pen sau pian a ka phone tun na khau pen na theih ding vua. Hi a nawl pek a zong thu, hi a nawl pek pana thung kipan ai ve, hi pek pan thung kipan ai ve. Thung kipan a ya a hi teng ang tung ta, tu laitak i nawk pen hi lai ve. Hi lai hi na. Hi lai tung pan i tak ciang, hi lai pana bang ciang kinawk a, bang ciang kisem a, bang ciang kiphu. Kawlgam kumpi ah ZRA le ding nung, Zomi galkap in ah ko state a dingin kici, kingen, hong kipia lo, ai na, khatna. Hong kipia hen lai leh, CNA cihte khawng, kua tu kua ta Zogam ah, Kawlte, hong lang lo de ve. Tua hong kipiak lohna hang sinsen a tun i Zomi galkap ZRA pen a tel lo tampi takin. Hih Falam Khalkha cihte pawl, Zomi langpang honkhat in pen ZRA gensia, deihtak gensia suk, Zomi pen a puk nang, Zomi min om kei ta hen, Zomi min bei hen, Zomi cih bang om kei, Chin sungah kipawl hi hang, i veka Chin hi hang, Chin lai in khesuk ngeingai. Tua pen pawlkhat in Zomi ba tel lo pawlkhat in up cih taka um in a. Tua in tua ci ve, tua dan tua dan ahi ve ci. Tua pen ki-umsuk pong hi tuni in a, Zomi vai pen kinusia in a, a tua mi a Chinte lai atsuk khat peuh ki-um zaw in a, tua Chinte in tua dan at ve kici lo in a, tua zong Zomi mah hinte Zolai tawh at ahih ciang a ci. Facebook a, fake account khawng tawh lai khawng atsuk in a, tuate khawng pen Zomi langpan nang a, ZRA ten tua dan tua dan hi, galkap tawh kizom, galkap sakhan a pai in a sum ngen in a tua ciang ciah uh, numei khat in mu ci mawk, tua numei mu kua, kuaman thei tuan lo. Ai na, upmawh kam, upmawh kamte hi tuate. ZRA te galkap sakhan a lut in a numei khat in mu a ciah kik ciang zong en kik in a, a paina na en in a Manipur lam pai cihte khawng. Koi ci dan um lel mano tuate. Tuate pen